Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. E Allahesro rahatlako. E Allahesro bereket te ovel upro tumende, em inšallah te ovel upro amende. Hamdi Allahese subhanehu ve teala bašo svako lesro blagodati, salavat em selam amare mangle pejgamberese, amare mangle Habibese, amare mangle Resulese Muhammedese, sallallahu alejhi ve sellem. Elhamdulillah, avdive da reslam ko trito delo taro akava serijali, taro akava baro serijali. Avdive ka družina amen Ebu Bekarea. Akava serijali tano povrzime e prethodne serijalea kova kergjam le taro pejgamberi alejhi selam, palo anav imenjum Muhammed, sallallahu alejhi ve sellem. Ko prva duj delja spomningjam taro Ebu Bekr, taro vreme taro džahilijeti, sa prifatinela o islami, kergjam taro lesiri familija lafi, tari lesiri buti, nadimkja, em slično. Spomningjam ko prethodno nasihati da, ko delo, deka o Ebu Bekr prifatinela o islami, upotpuninela akava dini barvalipaja, em upotpuninela akava dini imaneja. Adava so falingja ko akava dini, te phergjove imani, em te prenesine adava imani ko manuša. Avdive ka družina amen ko trito delo tari hidžra e pejgamberesiri sallallahu alejhi ve sellem. Ama na, nane te kerav kompletno hidžra taro pejgamberi alejhi selam, pošto akava dersi isi amen kerdo taro serijali taro Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Kompletno 40, 50 minutija, ko detalja tani opišime i hidžra taro pejgamberi alejhi selam. Ko avdisutno delo keraja lafi samo taro Ebu Bekr sar ponašingja pe u tek e kale hidžrakoro. Hidžra i preselba. Tari Meka ki Medina. Ajde te počminaja. Otkako Resuli alejhi selam počmingja te širinel javno, znači, o islami, o Kurejšija na ine rahate, adalea so počmingja te maltretirinen e muslimane kaj god te dikhen, kaj god te dikhen. Te počmingje te akošen, počmingje te maren, počmingje javno te ponižinen. Znači, upro muslimanja ki Meka vršinela ine pe tortura. Znači, na ine maksimi, na ine phuro, na ine terno kova ma te ovel maltretirime. Em agjaar da istorija zabeležinela ko islami deka o muslimanja počmingje i prvo hidžra, sebepi samo bašo piro dini, te šaj rahati te oven, rahati te molinen e Allahe, rahati ibadeti te keren, rahati Kurani te čitinen, rahati te vakerena amen injam muslimanja. Bizo neko te kerel lenge zulumi, počmingje o muslimanja te keren hidžra. Prvo hidžra e muslimanengiri zabeležime tani ki istorija deka kerge ki Abesinija. Ki Abesinija, na ki Medina. Pa duri zabeležinela pe deka ine da manuša kola kerge po duj puti hidžra ki Abesinija, pa iringe pe. Mislinge deka ka podobrinel pe situacija. Ama keda dikhle deka i situacija tani pološno taro prethodno berš, pa vakeri, prenesinela pe deka kergja da dujto hidžra, kergja kala manuša. Odobor kaj ine i tortura, o maltretiribe baro, so jekh dive o Ebu Bekr radijallahu anh džala ko Resuli alejhi selam i vakerela lese: Ja Resulullah, vakeri, me da mangava te kerav hidžra, te mukava, vakeri, Meka, em te džav me da, vakeri, ki Abesinija. O Resuli alejhi selam, sallallahu alejhi ve sellem, vakerela jekh šužo lafi: Ebu Bekr, ma sigjar. Ma sigjar, Ebu Bekr. Šaj, vakeri, o Allahi ka bičhali tuke, vakeri, jekhe pridružniko. Allahu ekber, subhanallah. Šaj o Allahi ka bičhali tuke jekhe pridružniko. O Ebu Bekr džangla deka adava pridružniko šaj samo Resuli alejhi selam, sallallahu alejhi ve sellem, te ovel. Dobro, ali keda ka ovel adaja hidžra, na džanela ni o Resuli alejhi selam, ama na džanela ni o Ebu Bekr radijallahu anh. Sebepi so o Resuli alejhi selam adžarela izni, odobrini taro Allahi, Em adalese akija situacija ine hari ko neizvesnost. Kobor trajingja akava neizvesnost, ki istorija zabeležimi i tano deka akava neizvesnost trajingja štar masek. Dali za akala štar masek Ebu Bekr, radijallahu anh, ine rahati, te hal, te pijel, te sovel? Na. Štar masek zabeležinela istorija deka Ebu Bekr ine sar vojniko spremno. Samo te vakeri pe lese em te pojedinel. Pa duri zabeležingja pe deka kingja da duje kamilen jahalice pese, taj e pejgamberese sallallahu alejhi ve sellem. Štar masek parvargja len listoncar. Spremna te oven, ko takati te oven ko dive, keda samo ka odobrinel lese o Resuli sallallahu alejhi ve sellem. I Ajša. I Ajša radijallahu anh prenesinela jekh interesno slučka. O Resuli alejhi selam avela ine svako dive amende. Svako dive avela ine. Ili ka avel vakeri sabale, ili ka avel vakeri akšamea. Ama akava dive alo amenge vakeri palo pladne, keda vakeri sabene vakeri odmorinaja. Adava vreme palo pladne te sove tuke dži ki ikindija, suneti taro Resuli alejhi selam. Keda khuvgja ko udara, o Ebu Bekr samo vakergja: Nešto isi, em uštela. Dodžakerela e Resule, sallallahu alejhi ve sellem, em čhivela le te bešel dži peste. Zabeležime tano deka čhivgja le sar dži ko kreveti te bešel dži leste. Ki adaja soba ine Ebu Bekr, ine o Resuli alejhi selam, ine i Ajša, em ine i bari čhaj taro Ebu Bekr i Esma. O Resuli alejhi selam vakerela Ebu Bekrese: Ebu Bekr, nek ikljoven vakeri, avrijal te kera vakeri nešto tuja lafi. O Ebu Bekr ka vakerel lese: Ja Resulullah, pa akala i tane vakeri mire čhija. A ki dujto predaja vakerela: Ja Resulullah, pa akaja i tane tiri familija. Subhanallah. Em uštela o Resuli alejhi selam te vakerel Ebu Bekrese: Ebu Bekr, mange o Allahi dozvolingja vakeri te kerav hidžra. Mange o Allahi dozvolingja te kerav hidžra, to jest te napuštinav i Meka em te džav ki Medina. So mislinena? So pučlja o Resuli alejhi selam? To jest o Ebu Bekr, so pučlja e pejgambere alejhi selam? Dali postavingja lese nesave potprašanja, keda ka dža, ili kasar ka dža, soja ka dža? Na. Keda o Resuli alejhi selam vakergja Ebu Bekrese: Mange tano odobrime tari strana e Allahesiri te kerav hidžra, prvo so pučlja Ebu Bekr: A me avava li tuja? Allahu ekber. A me avava li tuja? Em o Resuli alejhi selam ka vakerel: O Ebu Bekr, tu da vakeri avea manca. I Ajša. I Ajša radijallahu anhuma vakerela: Mo dad vakeri teško te rovel. Ama ko akava haberi vakeri but rungja. Na pe familijake, pe čhijenge. Rungja taro radost so nane te mukel e Resule sallallahu alejhi ve sellem korkori ko akava baro drumo. Prenesinela i Ajša: Doborka rungja Ebu Bekr so duri lesiri brada sapandili taro asva, taro radost. Sapandili. Keda temningja pe, spreminena pe te ikljoven Ebu Bekrea taro lesiro kher, o palun udara. I Ajša, radijallahu anhuma, spremingja lenge hajbase, a i Esma, i popureder čhaj taro Ebu Bekr, phiravela pe vastende i hrana. Ama taro pharipa e hajbasiro, lelja vakeri duj kotora taro piri fastani te vakerav, em pharagja, em phanlja i hrana ko pojasi em te del len te phiravel. Kada dikhlja la o Resuli alejhi selam, taro avela adava lafi, jesma tani vlasniko e duje kotorengeri. Sar so spomingjam ko prvo delo. O Ebu Bekr taj o Resuli alejhi selam peški džana dži ki peštera Sevr. Džana peški. Adala so hine ki umra ili ko hadž, ola dikhle deka adava tano but strnovito thani tano adava, pa duri i Karpala, i planina tari peštera o Sever, nane obična bara, nego sar čhuriki tane oštra. Pa zabeležinela pe deka kada umorinela ine pe o Resuli alejhi selam, o Ebu Bekr phiravela ine e pejgambere sallallahu alejhi ve sellem ko pike. Pazin. I peštera tani but strmno. Amen so džaja, so geljam ki umra, dikhaja la teleldan pa phenaja, ah, koj ka uklela kana, buti tano učo, strmno tano. Celo dive ka našala. Oja. A duje manušen, tu em pana jekhe te phirave upro tute, adava kergja le Ebu Bekr, radijallahu anhu. Sose gele ki peštera Sever? Phengjum, na manga te kerav kompletno tari hidžra lafi, ka lava samo momente taro Ebu Bekr. A inače kompletno hidžra isi tumen ko prethodno dersi, ko prethodno serijali, menjum o Muhammed, sa i ko detalja tano objasnime ate. Gele ki peštera Sever sebepi te garaven pe taro Kurejša em taro mušrikija. Sose ola keda halile deka ola nane više ki Meka, ola dilindile. Pa zabeležinela pe o emiri, o vodači taro Kurejša, o Ebu Džehel, deka keda halilo deka nane ate, prvo so uputingja pe, uputingja pe, vakeri, ki Esma, ko Ebu Bekresoro kher uputingja pe. Keda gele adari, vakeri, ko jakh udara, vakeri, dikhljola i Esma, em pučela, vakeri, kaj, vakeri, to dat? I Esma vakeri, na džanava. Kaj tano, vakeri, to dat? Ov i tano sigurno e Muhammedea. Me vakeri, ja na džanava, vakeri, kaj tano mo dat, a ni pa džanava kaj tano Muhammed. O Ebu Džehel odobor holjangja so khuvgja la silno šamarka. A i Esma vakerela deka khuvindoj man šamarka, vakeri, duri, vakeri, mi čeni ikalgja la. Esavko ine Ebu Džehel. Dilindile ola. Celo Meka tani ko pre. Pa duri angažiringe posebno manuše kola ka čitinel o tragija taro manuša. O Ebu Bekr taj o Resuli alejhi selam našena. Garavena pe, ki peštera ko Sevr garavena pe. Sebepi sose o Ebu Bekr angažiringja jekhe manuše kola ka ingarel len, ka vodinel len taro avera drumja za ki Medina. Akava manuš isto ine mušriko ine, neverniko ine. Ama sepak ine len maškar peste poverenie, pa duri da o pejgamberi da alejhi selam ine len poverenie upro leste. Em čačutnese akava manuš na izdajingja len, apsolutno na izdajingja len. Nego dogovorime ine palo trin dive, vakeri. Ola ka roden amen o Kurejše, ama ako na arakhena amen ka irinen pe, vakeri, ka mukha lenge vreme, vakeri, trin dive. Za adava vreme, palo trin dive ka arakha amen ko adava than, em plus, znači, ka anel, vakeri, e duje kamilen. Ka anel so kingja len o Ebu Bekr. A te i tani interesno slučka. Eke, interesno, kobor god te manga te skratinav, našti nekako te skratinav adava. Khuvena ki peštera andre. O Ebu Bekr račistinela hari peštera, em sa adala dupke so ine sar otvori andre, lelja kotora em phanlja len. Zabeležinela pe deka o Resuli alejhi selam previše umorno ine. Lesere pre šuvle i tane, ratvale i tane, previše umorno tano. Em pašlilo, vakeri, ki čank taro Ebu Bekr, em zasokja. O Ebu Bekr sar dikhela e Resule alejhi selam, karši leste dikhela jekh dupka koja so na ine phanli. Darandilo nešto te na pojavini pe athari em te kerel nesavo zulumi, šteta upro Resuli alejhi selam, pa lelja popro em prea phanlja, vakeri, dupka, dodeka te sovel o Resuli sallallahu alejhi ve sellem. O Resuli alejhi selam sovela ko pharo sojbe tano. Ko adava momenti, tari adaja dupka ikljola jekh škorpioni em te kacinel silno e Ebu Bekare. A o Ebu Bekar tari dukh na mangela te mrdinel za da te na vazdel e Resule alejhi selam, pa ov kerela sabr, ov saburinela. Em o asva džana lese taro jakha. Sar perena lese o asva tari brada, džana ko mubareko liko taro Resuli sallallahu alejhi ve sellem. Primetinela o Resuli alejhi selam deka nešto sapangjola lesoro mubareko liko. Pučela: Ebu Bekar, sose rovea? Vakeri: Kacingja ma škorpioni. Bare dukha isi le o Ebu Bekar. Ka lel o Resuli alejhi selam jekh taro mudžize, ka astari lesoro pro, kerela dova ko Allahi subhanehu ve teala, em lesiri dukh nakhela. La havle ve la kuvvete illa billah. Ka arakhena akana avera da verzi deka čhingja mes, čhingja čhungar, čhingja, astargja. Međutim, sar god te ovel, znači, astargja. Adava tano najverodostojno. Sa avera klasifikacija prema o mezhebija em prema ulema. O Kurejšija rodena, avena najpaše so šaj dži ko Resuli em dži ko Ebu Bekr. A celo vreme adala trin rakja, sar hana ine, sar pijena ine pre te ava dži ko Kurejšija, haberi anela ine lenge o Abdullah ibn Ebu Bekr. O Abdullah ibn Ebu Bekr tano o čhavo taro Ebu Bekr. Spomningjam le ko prvo delo, mislam deka spomningjam le. Ov ka bešel ine olenca rakjate, angleder o sabah ka džal ine ki Meka em ka šunen ine so planirinena, save planija krojinena protiv olende. Em agjaar da prenesinela ine. Em istovremeno da o Ebu Bekr ine le sluga, kova ine le bakri ine le, stoka ine le. Em o Abdullah ibn Ebu Bekr, em akava sluga, neso puti avena ine athe paše dži ki peštera, demek kao te den hajbase, te pasinen o bakre, ama istovremeno ingarela ine lenge thud Ebu Bekrese, taj e Resulese sallallahu alejhi ve sellem. O Kurejšija pratinena e dalea besinco kova so pratinela o tragija, em anela le najpaše dži ki peštera. Najpaše dži ki peštera. Dikhena pe o pre olengere. Ama nikako te navedninen pumaro šero. Akana athe mora te razjasninav duj bukja. Isi predaja. Isi predaja. Prenesimi tani ko hadisi, em akava hadisi arakhlola ko Musned taro Ahmed ibn Hanbel arakhlola. Ama prema nesavi klasifikacija nane verodostojno. Prema nesavi klasifikacija, nane muhaddis, a te vakerav, vrskova kriteriumja nane, adava mukava e alimenge, ola sar so prenesinena amenge, znači, agjaar te me da prenesina. Znači, palo nesave kriteriumja, akava hadisi nane verodostojno, nane verodostojno, ama nekase i ko nesave kriteriumja. Na hulinge ki peštera sebepi deka dikhle, vakeri, paukova mreža dikhle. Em vakerge, pa vakeri, te ovel ine pharavdi i paukova mreža, sigurno vakeri neko vakeri tano andre. Ali pošto celo otvori vakeri so paukova mreža, vakeri, sigurno vakeri nikoj nane. Akava tani jekh verzija. I dujto, to jest tani i verzija koja i tani verodostojno, em zabeležime tani ko zapečaten dženetski napitok da zabeležime tani, em potvrdime sar verodostojno deka ale najpaše so šaj ki peštera. A o Ebu Bekr, keda dikhlja adava, darandilo hari. Pa vakerela: Ja Resulullah, amen injam ki peštera. A ola samo te navedninel pe, znači, samo te teljaren pumaro šero, vakeri, dikhena amen, vakeri. Em akana avela jekh šužo lafi kaj so vakerela so Resuli alejhi selam: Ebu Bekr, A so mislinea, vakeri, maškar amende duj, vakeri, a o trito tano Allahi? Em akana smirinela pe lesoro kalbi. I čačutnese, sa proveringe, ama nikako te larginen pe, hari barem te bangjoven, ka dikhen pe ine. Ama kaja ine jekh taro mudžize kova o Allahi subhanehu ve teala uskratingja olendar, ikalgja lendar taro šero te na navedninen pe. Em akava preperela ko jekh taro mudžize. So desinela pe akana? O Kurejšija keda dikhle deka nane adava, irinena pe ki Meka, em nekako oslobodinela pe adava deka našti te arakhen, našaldilo. Celo vreme, celo vreme o Ebu Bekar, taro Resuli alejhi selam, adžarge te nakhen akala trin dive, te šaj te avel, vakeri, adava munafik te vakerava, adava mušriko, ama ine len poverenie upro leste. Mislinava deka negde akari zapišingjum da lesoro anav, zapišingjum le, ke čisto agjaar informativno samo te ovel amen te džana len. Abdullah bin Urejkit vikinela pe. Oje. Abdullah bin Urejkit. Džanava deka negde zapišingjum ine le, ama eke, ko keriba lafi, neso puti manuš bistrela da. Akana keda dodeka ola adžarena te avel o Abdullah bin Urejki, te anel e duje kamilen em te pokažini lenge o drumo, a te o Allahi subhanehu ve teala objavinela interesno ajeti. Kerela pe lafi tari suretu Teuba, mislinava deka ine 40-ti ajet, oja, o 40-to ajeti. O Allahi vakerela ko Kur'ani. Em akava tano but baro epiteti bašo Ebu Bekar. Ako tumen, vakeri, na pomožingen le, mislinela pe ko Muhammed alejhi selam, pa amen, vakeri, pomožingjam le. Znači, o Allahi pomožingja le. Tumen keda prisilingen le, vakeri, te džal pese, te napuštinel tumen, vakeri, oleja ine samo lesoro amal. But šukar. Palem ka povtorinav. Keda tumen na manglen te pomožinen le, amen pomožingjam, znači, o Allah ole pomožingja. A tumen, Allah so na verujnena, kova prisilingen le te napuštinel pumaro than, te džal pese, oleja ine samo lesoro amal. A te, Allahi upotrebinela o lafi sahib, amal. Em akava tano baro epiteti, baro nadimko, baro, na džanav sar te izrazinav, subhanallah, baro vrednost keda o Allahi vakerela e Resulese alejhi selam, oleja ine samo lesoro amal. Em akava tano kuransko ajeti, akava tano Kur'ani. O Allah spomninela Ebu Bekare sar amal. A koj džanela so isi ki tiri duša, osven o Allahi? Em o Allahi džanela deka Ebu Bekar tano lesoro amal, ko sa i tano lesoro amal. Ko sa. Em narečini le amal. Znači, sabene prisilingen le, sabene muklen le, osven lesoro amal oleja ačhilo. Em ko prodolžuvanje taro ajeti spomninela, i ov keda obratingja pe, vakergja lese ma dara. Znači, o Resul obratinela pe e Ebu Bekarese, vakerela ma dara, o Allahi tano, vakeri, amencar. I ov ate povtorno obratinela pe, deka ov vakergja pe amalese ma dara. O Allahi tano amencar. Ko akava ajeti, duj puti arakhlo anav amal. O lafi. Duj puti. Sa o islamska ulema, spomningjum le da ko prethodno dersi, sa o islamska ulema tane jednoglasno ko stavi deka akava i tano o Ebu Bekr. Em o Allah javno vakerela ko Kur'ani, deka o Ebu Bekr tano lesoro amal, kova ine le amalipa. Amalipa. Napuštinena i peštera, avela adava mušriko, anela e kamilen, em džana prema i Medina. Taro celo patešestvie avela mange akana jekh lafi, jekh slučka, keda resena ko than taro Benu Amr bin Auf. Adava i tumenge, adala so ine ki umra, Akava than arakhlola ki Kuba. Znači, o Resuli alejhi selam keda khuvela ki Medina, prvo khuvela ki Kuba, bešela izvesno vreme, na but, na but, bešela izvesno vreme, duri zabeležinela pe deka samo čhigja nekobor cigle te vakerav ili kerpiči, koja adava delo samo tari džamija kergja la i pala odova uputingja pe ki Medina. Znači, ki Kuba keda avela, prvo keda hulena ko than taro Benu Amr bin Auf. Džanena kova tano adava than? Ajde ka podsetinav tumen, keda ka džan ki umra, ka vakerena: šungjum taro Muhammed akava. Keda khuvena ki Kuba, tari levo strana džanena kaj tano adava o krugo kaj so ine o bunari keda bešla o Osmani, keda našalgja pe angro stig. Akava tumenge jasno. Karši leste isi jekh palma, em ogradime tano, em isi jekh kalo bar. Pišinela o kher taro Benu Amr bin Auf. A te ko adava than prvo Resuli alejhi selam ačhilo e Ebu Bekarea. O Resuli alejhi selam umorno pa preumorno bešela. O Ebu Bekr uštela ko pre, em počminela te kerel govori. Sa o stanovnikja počminge te dobližinen pe, mangena te dikhen koj tano, ola mislinena deka o Ebu Bekr kerela, deka ov i tano Muhammed. Kerindoj lafi o Ebu Bekr, dikhela deka o Resuli alejhi selam thabilo taro tatipa, taro kham. Em lelja, vakeri, po grtači, em te kerel lese senka em mladovina. Prema kava postupko taro Ebu Bekr halile o manuša deka ov nane o Resuli alejhi selam. Nego o Resuli adava tano so bešela. La havle ve la kuvvete illa billah. Adava ine o Ebu Bekr. Kova nikad na dikhlja pese, uvek dikhlja e Resulese, sallallahu alejhi ve sellem. Avela amenge jekh interesno slučka. Keda vakergjum akana, nikad na dikhlja pese. Čačutnese tano adava. O Ebu Bekr nikad na dikhlja pese, uvek dikhlja bašo dini. Uvek dikhlja te ovel ko hajri kale dinese, o Allahi te ovel zadovoljno le, o Resuli alejhi selam te ovel zadovoljno le. Dikhen so desinela. Interesno slučka. Na mangava, mangava te uskratinav, međutim našti te uskratinav. Ama inšallah ka vakerav pana akaja slučka. Pa inšallah ka završina. Neli spomningjam keda i Aiša radijallahu anhuma em i Esma spreminge Ebu Bekre, taj e Resule alejhi selam te podinen baši hidžra, te našen, te ciden pe. Istovremeno Ebu Bekr mukhela phure dade, mukhela. Lesoro dav tano Ebu Kuhafa. Zabeležinela pe deka taro phuripa, taro phuripa, lesoro dad korolilo, o Ebu Kuhafa. Em jekh dive lesoro dad džala pe unukate, to jest ki čhaj taro Ebu Bekr, ki Esma, i vakerela: Ah, so kergja, vakeri, mo čhavo. Gelo, vakeri, Muhammedea, ama na mukhlja tumenge, vakeri, ništo ko kher taro barvalipe. A zabeležinela pe deka ine le 4000 dirhemija. Ki jekh predaja vakerela pandž, ki aver predaja vakerela 6000 dirhemija. Najbarvalo ine Ebu Bekr. I Esma dikhela deka o papu lakoro tano rastužime. I čačutnese ništo na ine len ko kher. Sa lelja o barvalipa, pea lelja. 4, 5, 6000 dirhema sa lelja, ka trebela e Resulese. Ka trebela e Resulese. I Esma dikhela pe papu deka tano rastužime, a nane ko takati te pomožinel pire unuko. Pa i Esma ka vakerel: Na, papu, vakeri. Mo dad, vakeri, mukhlja amenge, vakeri. Mangea te dikhe, ava ka pokažinav tuke. Ov i kororo. Sigjarela i Esma ko than kaj so čhivela ine o Ebu Bekr o zlatnikja, o dirhemija. Lelja, vakeri, bara čhigja, em učhargja, vakeri, kotore. Lela e phure manuše pe papu taro vas, em ingarela le ki soba. Vakerela: Ma sikirin tu, papu. Ava ka pokažinav tuke, vakeri, mukhlja amenge amaro dad. I za te uverinel pe o phuro, khuvela ki soba, em vakerela pe papuse: Muk to vas vakeri, em kastari upral vakeri, ka dikhe isi amen vakeri dirhemija. I lela o phuro vastea, astarela e vakerela: E, šukar kergja vakeri mo čhavo, šukari. Obezbedingja, isi tumen vakeri dovolno vakeri te nakhen. Ma ništo nane andre. Ništo. Bara mesto pare. So mukhlja lenge o Ebu Bekr? Sako ine o Ebu Bekr. Na mukhlja lenge imajne kova so trošini pe. Naprotiv. Mukhlja lenge imani, verba ko Allahi, pakjajba ko Allahi, em adava čaljarine len. Imani na trošinela pe. O pare trošinena pe. Našarela pe o vrednost. Te muke te čhaven ko amaneti e Allahese, nane ništo pobaro barvalipe. Adava ine o Ebu Bekr, radijallahu anhu. Em adalese kerela ine pe lestar lafi, kerela pe lafi, em ka kerel pe lafi dži ko sudno dive. Mangle phralalen te phenjalen, sar so vakergjum, nane amen kraj ko akava serijali te družina amen Ebu Bekarea. Molinav Allahe subhanehu ve teala te del amen troška imani, troška imani taro imani e Ebu Bekaresoro. Troška, prašina te del amen. O Allahi tano čačutnese zadovolno lestar. Molinav Allahe subhanehu ve teala te cidel amen tar svako bilačhipa, te del amen čisto pakjava, te del amen mangipa, te durarkerel amendar i mržnja, o inatlëko, o kibrlëko. Akava dini isi le hajri. Adalese da keraja akava serijali. Te ana popaše e kale sahaben, e kale manušen dži ko tumaro, em dži ko amaro kalbi. Sa kalbea, sa vilea. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.